Hello, hello, it's me, Mister Kiphire Vlogger. Aji bi ekta apni khan nimite ekta notun video ekta ani di ase. Etu tu ki ase koile, ami khan aji tu hoile land with residential etu bikabole ase. Etu tu ki ase koile, ami khan ekta brother ase, tai tu hoile etu ghor sai tu kinise, hoile bi tai gari accident te dubar nishina tai gari accident log kurise. Etu bishi mon dukh la kotha ase. To tai ja aha kurina treatment loi berai thaka time te etu poisa tu hoile bishi lagi ase, aro bi dusra jaga te out of Nagaland jabi koi kena etu kotha tu enika thaka karne tai etu bikabo koi ase. Etu karne morom para ami la video tu hoile apni khan share kuri dibi, aro para ta ekjon para ekjon ke modot kura nishina he, modot baji nishina ekta ase. Etu karne treatment jabole ase, etu karne etu la site tu hoile bishi dangor site ase de, aro bishi privilege bhal tu ki ase koile yate nala ase, aro rasta edi ase, etu tu hoile jail road ase, aro iphal para aise koile, police point para aise koile direct ahibo, iphal para jai kena jaise koile etu jail hobo. Etu tu jail road te ase de. Etu karne apni khan sai lobi, aro etu jaga tu hoile bishi bhal jaga ase, rasta attach ase. Kiphire te rasta attach tu pabole tu bishi dan ase, rasta attach tu hoile apni khan bisarile bi, kandi kena bisarile bi napabo. Etu karne apni khan video tu sai lobi, aro apni khan bhal lagise koile ahi kena etu sai bi loi dibi. Aro apni khan bhal lagia la ekla nohoi kena etu bemar manu tu hoile gari accident te dubar log kura karne tai out of Nagaland jabole hua karne etu reasonable price para apni khan logot dibole ase. Ami apni khan para kinile bi etu apni khan para ni poisa uthai kena tai ke modot kura nishina bi ekta ase. Kile mane, treatment jabole poisa nathaka karne etu bika ase. Etu jaga tu ami khan dangor phal tu kiman thakibo koile, ekta phale 62, ekta phale 39 hobo de. Aro ami khan tu lamba phale tu, ekta phale tu hoile 64 ase, ekta phale 59 ase. Aro ami khan sai jaise koile, sob length tu hoile, square feet tu hoile 6194 square feet ase etu area tu. Area tu sob milaise koile iman ase. Aro apni khan etu kagos te kiba kibi galti ase na ki, nohole kiba kibi complain ase na ki koina bhabna nokoribi. Kagos tu sob moi la hat te pabo. Aro ami para detail tu apni khan logot di dibo. Etu karne ami khan ahi kena apni khan kotha kuri lobi. Tai khan koise tu ami la mobile number dibi de koa karne moi la number di dibo. To apni khan moi ke contact kuribo paribo. Kunba tu moi la ghor janise koile ghor te bi ahi kena aram para bohi kena kotha kuribo paribo. Kile mane, kunba tu hoile moi ke jana manu hobo pare. To ahi kena moi ke kotha kuribo paribo. To jaga tu ami kinika dikhai dise etu thakibo. Aro ami khan privilege bhal tu ki ase koile koa nishina nala osor te ase. Apni gahori palibo koile bi ekdam first class, apni latrine ghor banabole bi ekdam first class. Poisa thaka manu nimite ekdam jaga bhal jaga ase, aro rasta attach bi rasta attach ase. Aman Kiphire te eta tu hoile bisarile bi rasta attach tu pabole nohoi. Etu karne apni khan ahi kena sai kena lobi, aro apni khan para saman ekta lua tu hoile apni khan bi labh hobo lage, aro apni khan para etu saman ekta lua para tu hoile ekjon manu la life bi bachai dibole ase. Apni bi labh aro manu la life bi bachai dibo. Etu karne apni khan sabi, ahi kena sabi aro loi dibi de. Aro jaldi jaldi apni khan la, apni la sathi bi lobole mon thakibo pare. Sathi ni bi lobo mon thakibo pare. Etu karne etu la video tu jaldi jaldi apni share kuri di kena, bhat ahi kena etu loi dise koile bemar bi bhal hobo aro apni bi labh. To viewers khan, last time te ami site tu hoile panchta cheta bikaise, tate bi apni khan etu rasta attach ani dibi na, rasta attach ani dibi na koi kena apni khan koi thakise. Hoile bi rasta attach tu hoile pabole tan hoa karne aji hi apni khan nimite bi ekta lucky bhal ani di ase, apni khan lo rasta attach ani di ase. Kiman jon para enika poila para order kuri thakise, apni khan age paise koile, apni khan phat ahi kena lobi kile apni khan la order hisab te moi rasta attach tu ani dise. Etu karne apni khan etu jaldi deri nohoi kena jaldi ahi kena apni khan loise koile apni khan la order hisab te apni khan saman tu bhal pabo de koi kena moi etu rasta attach la apni khan logo ani di ase. Aji tu moi la video tu hoile yate para khotom hoi jabo. Kiman jon para moi la video saise, Isor para blessing dangor kuri dibi koina video yate para khotom hoi jabo. Bye.